Mynd am dro I cymorthu. Roedd yn byw yn hafan deach, felly rwy'n cochyn o'n cartref. I lawr at y pos, fyny'r all o dan bond y tren bach, ac ymlaen i'r top. Aros am ychydig I edrych ar yr olygfa. Llan ffestiniog yn y pellter, ar y chwith y foel ac yn odre'r oel y mae y ffarm bron oel, lle byddai tylu Robert Price yn byw. Ydych i'r dde a gwerwn llyn stradau ar pordy. I'r chwith fe welwn y Blaenau ar manod y bach a'r mawr. Yn amlaen I bentref o'r hedyn lle gefais yng Nghymru. A hyd y ffordd o dan doman chwarael cymorthin a twlod yr all ac aros I edrych ar bustill pan tyfriog. I fyny'r all a dindian chwarael cymorthin, edrych i'r chwith a fe welwn chwarael wrsgan ac hefyd y ddwy garreg y maent yn galw cwpan a soser. A ddweud y ffordd I wylod i'n clen a all arall. Yr ystalwm oedd yn gynnwch ddewis I fyny'r all neu'r un clen, ond heddiw rhaid fynd I fyny'r all nes cyrraedd y llyn. A dyma ni wedi cyrraedd llyn cymorthin. Yma gallwn weld cymorthin teras neu tai llyn fel y maent yn fwy adnabyddus. Beth yw ystyr cymorthin? Mae'r arbenigwyr yn dweud mae ystyr orthin yw hebog. Felly cwmwr hebog ydy'r ystyr cymorthin. Ond mae well gen I fi o'r ystyr arall, a dyma'r stori. Roedd y frines Helen yn dianc o gastell Dolelan o flaen y Saeson, ac roedd eisiau diod o ddŵr am fod sychyr arni. Roedd wedi trafilio y soriau am beth a pan dros y bryn, ac fe welodd y llyn mawr yma o'i blaen. Fe ddwedodd wrth y gweision a oedd gyda hi, cymorth ddim. Ond ar hyd y blynyddoedd, mae e wedi troi o cymorth ddim I cwmorth ddim. Mae'n tywyr un wyronedd sydd yn hyn, nid wyf yn gwybod, ond mae well gen I fi yr ystyr yna.